Bonjour, aujourd'hui je vais vous montrer une petite astuce de grand-mère pour soulager les toux sèches. Pour cela, nous allons avoir besoin de miel liquide, environ 50 g de beurre, 50 g de gingembre et un jaune d'œuf. Pour commencer, nous allons râper le gingembre. Et voilà à quoi ressemble mon gingembre une fois râpé. Je vais rajouter ensuite 3 cuillerées à café de miel. Le beurre et le jaune d'œuf. On mélange. Et voilà. Et une fois que c'est fait, vous laissez reposer 10 minutes avant d'en prendre. Et pour l'utilisation, il faudrait en prendre 3 fois par jour. Le matin à jeun, 15 minutes avant le déjeuner et 15 minutes avant le dîner. C'est un remède très efficace et très facile à faire. Et je vous le recommande vivement en cas de toux sèche. Je vous remercie.